ngasi hiangagi taramathoni panba tang ama tha taraga mathoi lising ani kunga manga ing thangje numit asigi oiba rasifal miyamda pijari mes rasigi fal arangarak tansinba afaba mafam kannaba honaba amadi sendong hengan hanba ngamjagani ngaigamdaba amadi phingbanadi mangani leisa pakhangi oina laibak phagani thongni polam lei angangba bris rasigi fal puning leita na thabak pang mangam jagani lai guru na san bigani anuba kanaba asala kani sakhang daba thajaganu aronba thamu leisa pakhangi oina laibak thuoina phagani thongni polam lei higo mithun rasigi fal miyam pullagi hena nungai jai chading han thaba ngamgani nolungna chachaba amadi sakhang daba da thajaba thamdabana asingba sakani leisa pakhangi oina nungsi mari di phari thongni polam lei higo karkara sigi phal punging pha thau naitom thau panganu misang leiroi maru mapangi pautak ningsingna thau pangba phagani natrabadi yaka yengna chatlu leisa pakhang yoina laibak phaba wali thongni polam leisini angangba singara sigi phal singnadana khuchau thana thau panghoro arangarak phangbagi nungai jagani yenaba hanthabana manganaba honarakani hayu leisa pakhang yoina ningba thungani thongni polam lei higo kanya rasigi phal wakhan thokani afaba sa tauba kairoi lam chatpa kanagani miyamna pamgani hai singna nasak naran sakhot hanba ngamjagani leisa pakhang yoina laibak yamna phai thongni polam lei higo tulara sigi phal nolukna amadi puning leita na thau pangdrabadi nungaifam khangloi khongpham semlaga amuk sangsinba phagani thiba kalabadi safagani leisa pakhang yoina masagita khanganu phatti thongni polam lei higo brisik rasigi phal wangang seksindrabadi arangarak mangbi yai haksang su inung nungai roi yumgi wa taba afaba pautak lobadi kanagani leisa pakhang yoina wangang dabana hena safagani thongni polam lei asangba higo dhanu rasigi phal khantharaga pangjaba thoram khuding chauna mai pakani thajadana mina tengbang bigani yenabanadi kainaba apunnaba nangani leisa pakhang yoina ningba thungani thongni polam lei napu kismis makara sigi phal isingi jibana tathi pangthaganu pangal thokpa wagani nasana na imateng loduna pangning ba thabakti nungaina pangani leisa pakhang yoina mari hanagum phai thongni polam lei higo kumbara sigi phal harauba yengnaba lermlabasu hantharakpa akala thaugi thabakta mina laksaba ngamloidaba lei loksingdi soli warep logunu leisa pakhang yoina ningba mapa sai thongni polam lei chini angangba minara sigi phal yenabana hena khurau thangba thajaruba marupna yeknaba olakpa wa ngangba lugani nasak narandi akiba leitana sanglabadi sakhutkani leisa pakhang yoina asawba uthokpa kanagani thongni polam lei asangba higo matang asida lojare mayam da pijaba ngasigi oiba rasifal punopu khurumjari